Langit sore itu menggantung mendung, dan gerimis turun pelan, seolah enggan membasahi bumi terlalu cepat. Udara berbau tanah basah, dan angin berembus ringan di antara pepohonan taman kota yang sepi. Di salah satu bangku kayu yang sedikit lembab, duduk seorang gadis bernama Nara, mengenakan jaket abu-abu dan syal coklat lusuh peninggalan ibunya. Di tangannya ada sebuah buku catatan yang tak kunjung ditulis. Matanya kosong, pikirannya melayang entah kemana. Ia baru kembali ke kota ini setelah bertahun-tahun pergi. Hujan mulai menebal, orang-orang berlarian mencari tempat berteduh. Nara masih diam, seperti tidak peduli meski titik-titik hujan mulai menempel di bahunya. Tiba-tiba, seseorang berlari kecil dari arah kanan. Seorang pemuda bertubuh tinggi dengan kamera tergantung di lehernya. Ia menutupi kepala dengan map lukisan. Melihat Nara duduk sendirian di bawah gerimis, ia langsung menghampiri. "Permisi, kamu nggak keberatan duduk bareng kan?" Tanyanya sambil tersenyum ramah. Nara menoleh. Lelaki itu tak terlihat mencurigakan, hanya tampak kelelahan dan kuyup. "Silakan," jawab Nara singkat. Ia duduk di sampingnya, mengeluarkan sebuah payung kecil dari tas kanvasnya, lalu membukanya setengah agar bisa menaungi mereka berdua. "Kamu nggak bawa payung?" tanya pemuda itu. Nara menggeleng. "Kupikir hujannya cuma sebentar." "Biasanya begitu, tapi kota ini selalu suka bikin kejutan," ujarnya sambil tertawa kecil. "Oh ya, aku Raka." "Nara," jawabnya kali ini dengan sedikit senyum. Hening sesaat. Hujan kini turun dengan irama yang lebih teratur. Raka menatap ke depan, lalu mengangkat kameranya dan memotret taman yang perlahan berkabut. "Kamu suka foto-foto hujan?" tanya Nara. "Lebih suka menangkap rasa yang ada di dalamnya," jawab Raka. "Hujan itu sedih, tapi nggak pernah benar-benar membuat kita ingin pergi, kan?" Nara mengangguk pelan. "Iya, kayak perasaan yang nggak selesai." Mereka terdiam lagi tapi keheningannya tak canggung. Justru terasa hangat. Seperti ada sesuatu yang tidak dikatakan tapi dimengerti. Sejak pertemuan itu, Nara dan Raka mulai sering bertemu. Kadang di taman yang sama, kadang di warung kopi kecil dekat stasiun. Awalnya kebetulan, lalu menjadi kebiasaan. Mereka bicara soal mimpi, luka, dan hal-hal kecil yang hanya bisa dibicarakan saat hujan turun. Dan pada suatu sore yang tak jauh, berbeda ketika langit kembali mendung dan gerimis mulai turun, Raka menggenggam tangan Nara untuk pertama kalinya. "Aku nggak tahu ini akan kemana," katanya pelan. "Tapi aku tahu, aku ingin menjalaninya sama kamu." Nara menatap matanya, lalu mengangguk perlahan. Di bawah payung kecil dan gerimis yang turun perlahan, dua orang yang pernah hancur mulai saling merajut. Dan di sanalah kisah cinta mereka dimulai, di tengah hujan, di antara diam dan kata, di sebuah sore yang sepi tapi penuh harapan. Di bawah payung kecil dan gerimis yang turun perlahan, dua orang yang pernah hancur mulai saling merajut. Hari-hari berikutnya seperti halaman-halaman baru dalam hidup mereka, penuh warna dan pelan-pelan mulai berbunyi seperti lagu yang hanya mereka berdua pahami nadanya. Nara dan Raka mulai rutin bertemu. Taman tempat mereka berteduh menjadi tempat favorit, seolah punya makna yang tak bisa dijelaskan. Kadang mereka hanya duduk tanpa banyak bicara. Kadang berbincang panjang sampai hujan benar-benar reda dan bangku basah tempat mereka duduk mengering oleh angin malam. Raka membawa Nara ke tempat-tempat kecil yang penuh kenangan baginya, warung kopi tua di pojok gang, jembatan kecil yang menghadap ke rel kereta, toko buku bekas yang wangi kertasnya seperti masa lalu. Suatu sore, hujan kembali turun saat mereka berada di toko buku itu. Raka menyodorkan sebuah buku tipis berisi puisi tentang hujan dan cinta. "Aku suka buku ini," katanya. "Tapi aku lebih suka kalau kamu yang membacakannya." Nara membuka halaman, acak dan mulai membaca pelan. Suaranya menyatu dengan rintik hujan di luar jendela. Raka tidak bicara apapun, hanya memandangnya.
seolah sedang merekam momen itu dalam ingatannya, kata demi kata. Setelah itu, mereka berjalan pulang dengan satu payung yang sama. Payung milik Raka, berwarna biru tua, sedikit robek di salah satu sisi, tapi cukup untuk membuat mereka merasa dekat. Dalam perjalanan pulang, Nara bertanya sambil menoleh ke arah Raka, "Kamu percaya janji?" Raka mengangguk tanpa ragu. "Kalau janjinya dibuat dengan hati, aku percaya." Lalu, di bawah lampu jalan yang temaram dan suara hujan yang makin deras, Nara berhenti sejenak. Raka ikut berhenti, menatapnya heran. "Aku janji akan selalu mencoba jujur tentang perasaanku," ucap Nara. Suaranya nyaris tenggelam dalam gemuruh hujan. Raka tersenyum tipis. "Dan aku janji akan menjagamu selama kamu ingin dijaga." Malam itu, hujan tidak hanya membasahi kota, tapi juga mengukir janji pertama antara dua hati yang mulai belajar mempercayai kembali. Mereka tidak tahu apa yang menunggu di depan. Tapi saat itu, di tengah jalanan basah dan cahaya lampu yang mengabur oleh gerimis, cinta terasa begitu nyata dan mungkin. Kadang cinta tidak datang dengan gegap gempita. Ia datang diam-diam, di antara payung yang dibagi dua, dan janji kecil yang terdengar biasa, tapi membekas lama. Dan di antara janji-janji kecil itu, Nara mulai merasa hidupnya perlahan berubah. Ia mulai tersenyum lebih sering, mulai menulis lagi di jurnalnya, dan mulai percaya bahwa mungkin luka masa lalu tak lagi sekuat dulu. Tapi seperti hujan yang tak pernah benar-benar bisa ditebak, kebahagiaan pun kadang datang beriringan dengan badai yang tak terlihat. Suatu sore Raka mengajak Nara makan malam di sebuah kedai kecil yang menghadap ke sungai. Udara hangat, angin lembut meniup pelan rambut Nara, dan cahaya lampu menggantung seperti bintang buatan manusia. Namun malam itu, Raka terlihat gelisah. Ia memandangi makanannya terlalu lama, dan tangannya tak henti memainkan sendok. "Ada yang salah?" tanya Nara pelan. Raka menatapnya. Matanya teduh, tapi ada sesuatu yang disembunyikan di balik tatapan itu. "Aku bilang ke orang tuaku soal kamu," katanya akhirnya. Nara menahan napas. Hatinya berdegup lebih cepat. "Dan," bisiknya. "Dan mereka nggak setuju." Hening tiba-tiba menyelimuti mereka. Bahkan suara sungai pun terasa lebih nyaring dibanding detak jantung Nara. "Kenapa?" tanyanya, mencoba terdengar tenang. "Karena kamu bukan siapa-siapa di mata mereka." Mereka bilang, "Kamu hanya masa lalu yang tidak menjanjikan masa depan." Nara menunduk. Kata-kata itu seperti hujan deras yang turun tiba-tiba, membasahi semuanya tanpa sempat mencari tempat berteduh. "Tapi kamu bilang kamu percaya janji," ucap Nara lirih, suaranya nyaris pecah. "Aku masih percaya, tapi mereka bilang aku harus memilih jalanku, bukan hatiku." Hari-hari setelah itu menjadi sunyi. Raka mulai jarang menghubungi. Alasannya selalu sama, sibuk, banyak tugas, sulit bertemu. Nara mulai bertanya-tanya, apakah cinta bisa bertahan jika hanya satu pihak yang berjuang? Di taman yang dulu jadi tempat mereka bertemu, Nara duduk sendirian lagi. Hujan turun rintik-rintik. Tapi kali ini, tidak ada Raka yang datang membawa payung. Tidak ada suara kamera. Tidak ada tatapan hangat yang membuat dunia terasa lebih ringan. Ia menulis di jurnalnya, "Dulu, kamu bilang ingin menjalaninya bersamaku. Tapi kenapa saat jalannya mulai sulit, kamu berhenti berjalan?" Cinta tak selalu hilang karena orang ketiga. Kadang, ia hilang karena satu orang berhenti mencoba. Hari itu, langit kembali kelabu. Sama seperti perasaan Nara yang mulai kehilangan warna. Ia berjalan sendirian di taman tempat, semuanya bermula, bangku, yang sama, pohon-pohon yang masih berdiri diam, dan suara hujan yang kembali turun pelan-pelan. Tapi tak ada lagi Raka di sana. Sudah hampir 2 minggu mereka tidak bertemu. Dan meski ada pesan singkat sesekali, semuanya terdengar semakin asing, semakin jauh.
Suatu malam, Nara memberanikan diri datang ke kampus tempat Raka biasa mengerjakan proyek fotografi. Ia menunggu di dekat galeri kecil yang dulu sering mereka kunjungi bersama. Saat Raka muncul dari balik pintu, Nara berdiri dan melambai pelan. Raka terkejut. Kamu, kenapa ke sini? Aku hanya ingin bicara. Kita nggak pernah benar-benar bicara, bukan? Raka terlihat canggung. Ia menghela napas panjang, lalu duduk di bangku dekatnya. Nara duduk di samping, membiarkan jeda bicara mengisi ruang yang selama ini mereka abaikan. Aku tahu kamu tertekan, dan aku tahu ini bukan cuma soal aku, ujar Nara akhirnya. Tapi kenapa kamu memilih diam, Raka? Raka menunduk. Karena aku takut, Nara. Aku takut kalau aku terus melawan, aku akan kehilangan semuanya. Keluargaku, masa depanku. Mereka bilang, kamu bukan orang yang tepat buat aku. Tapi kamu yang bilang kamu mau berjuang. Suara Nara lirih, nyaris bergetar. Apa aku cuma bagian dari masa lalumu yang kamu simpan baik-baik, tapi nggak pernah kamu perjuangkan sepenuhnya? Raka tak menjawab. Hanya diam, dengan tatapan yang tak lagi sehangat dulu. Aku bukan ingin kau melawan dunia untukku, lanjut Nara, menatap matanya. Aku hanya ingin tahu, apa aku cukup penting untuk kau perjuangkan, meski sedikit saja. Malam itu, mereka berpisah tanpa pelukan, tanpa cium tangan, tanpa ucapan sampai jumpa. Langkah mereka menjauh satu sama lain, dan meski tidak ada yang menangis saat itu, rasa kehilangan mulai merayap diam-diam. Keesokan harinya, hujan turun deras. Nara duduk sendiri di kamarnya, memandangi payung biru yang pernah mereka pakai bersama. Aku tidak marah padamu, tulis Nara di jurnalnya. Aku hanya kecewa karena kamu tak mencoba cukup keras. Terkadang, cinta bukan soal seberapa besar kita mencintai, tapi seberapa jauh kita rela berjalan untuk tetap bersamanya. Dan malam itu, Nara merasa ia telah berjalan terlalu jauh sendirian. Beberapa hari berlalu tanpa kabar dari Raka. Tidak ada pesan, tidak ada penjelasan. Seolah-olah semuanya kembali ke titik awal, sunyi dan penuh tanda tanya. Tapi rasa sakitnya berbeda, karena kali ini ia sudah tahu rasanya dicintai. Lalu ditinggalkan perlahan. Nara mencoba fokus pada hidupnya sendiri. Ia kembali menulis, kembali belajar, dan bahkan sesekali tertawa bersama teman-temannya. Tapi di antara tawa-tawa itu, ada jeda panjang dalam hatinya yang tetap kosong. Tempat yang dulu dihuni oleh suara Raka, kini hanya gema dari kenangan. Sampai pada suatu malam, Raka tiba-tiba muncul di depan rumah Nara. Basah kuyup, tanpa payung, tanpa kata pembuka. Hanya berdiri di bawah gerimis yang kembali turun, seperti ingin mengulang pertemuan mereka yang pertama, tapi tanpa senyum. Nara membuka pintu, terpaku sejenak, sebelum akhirnya berkata pelan, "Kenapa datang sekarang?" "Aku nggak bisa berpura-pura semuanya baik-baik saja," jawab Raka. "Aku pikir menjauh akan menyelamatkan kita dari luka, tapi ternyata aku justru menambah luka baru." Nara memandangi matanya, mencari kejujuran di sana. "Lalu kenapa kamu datang, Raka?" "Aku mau bicara dengan orang tuaku lagi. Sekali lagi, aku akan coba meyakinkan mereka," katanya, lirih namun mantap. Nara menarik napas panjang. "Dan kalau mereka tetap nggak setuju?" Raka terdiam. Hening itu kembali hadir di antara mereka. Hujan turun lebih deras. "Itu artinya, aku harus memilih. Dan itu yang paling sulit." Nara menatap ke langit yang abu-abu, lalu kembali menatap Raka. Hatinya lelah menunggu, tapi ia tahu perasaan itu belum benar-benar padam. "Aku nggak akan memintamu memilih antara aku dan keluargamu," kata Nara akhirnya. "Tapi aku juga nggak bisa terus hidup di bayang-bayang ketidakpastian." "Ini menyakitkan, Raka." Raka menggenggam tangannya, basah oleh hujan dan dingin. "Aku tahu, tapi beri aku satu kesempatan terakhir. Satu saja." Keesokan harinya, Raka pergi menemui orang tuanya. Ia berangkat tanpa janji, tanpa kepastian,
hanya dengan satu harapan kecil bahwa cinta mereka masih layak diperjuangkan. Sementara itu, Nara menunggu, duduk di jendela, memandangi langit yang belum selesai menangis. Di sampingnya, jurnal terbuka dengan satu kalimat di halaman terakhir. Kalau ini cinta, maka biarkan cinta itu sendiri yang memilih, bukan kita yang saling memaksa. Dan disitulah Nara berdiri, antara harapan yang tersisa dan kenyataan yang mungkin tak pernah berubah. Kadang kita mencintai dengan sepenuh hati, tapi dunia meminta kita memilih dengan sepenuh logika. Dan itulah yang Nara rasakan ketika pesan dari Raka akhirnya datang, bukan berupa kata manis, bukan undangan untuk bertemu, melainkan sebuah kalimat pendek yang membuat napasnya tercekat. Aku sudah bicara pada mereka dan aku minta maaf, Na. Hanya itu. Tak ada penjelasan panjang. Tak ada janji baru. Hanya pengakuan bahwa semua perjuangan itu tak cukup. Nara membaca pesan itu berulang kali, berharap ada makna lain yang tersembunyi, sesuatu yang bisa memberinya alasan untuk tetap bertahan. Tapi semakin ia baca, semakin jelas bahwa ini adalah akhir dari pertarungan yang tak pernah seimbang sejak awal. Sore itu, Nara datang ke taman tempat mereka pertama kali bertemu. Payung biru di tangannya tetap sama, tapi kali ini ia membawanya sendiri. Hujan turun pelan, seperti menyambut luka yang belum sempat sembuh. Beberapa anak kecil berlarian, suara, tawa mereka membuat taman tetap hidup. Tapi Nara hanya duduk diam di bangku panjang, menatap kosong ke arah pohon-pohon basah oleh gerimis. Ia mengeluarkan selembar surat dari dalam tasnya. Surat itu tak pernah sempat ia berikan. Ditulis beberapa minggu lalu, ketika ia masih percaya bahwa cinta bisa mengubah segalanya. Untuk Raka, jika suatu hari kamu lelah, aku ingin jadi tempat pulang. Tapi kalau kamu memutuskan untuk pergi, aku ingin kamu tahu. Aku takkan pernah membencimu. Karena aku tahu cinta ini nyata meski tak bisa tinggal. Nara menatap surat itu lama, lalu melipatnya perlahan. Ia tidak membakarnya, tidak merobeknya. Ia hanya menyimpannya kembali, seolah masih ingin menjaga kenangan itu tetap utuh, walau menyakitkan. Malamnya, Raka mengirim pesan lagi. Kali ini, lebih panjang. Ia menjelaskan bahwa ia tak bisa melawan orang tuanya, bahwa hidupnya sudah ditentukan oleh banyak hal yang tak bisa ia ubah, bahwa mencintai Nara bukanlah kesalahan, tapi bukan pula takdir yang bisa ia pilih dengan bebas. Aku ingin kamu bahagia, Nara, meskipun bukan denganku. Nara membaca kalimat itu dengan mata berkaca-kaca. Bukan karena marah, tapi karena akhirnya ia tahu tidak semua perpisahan datang dari kebencian. Ada yang datang dari cinta, yang tak sanggup bertahan. Dan malam itu, ia menulis satu kalimat lagi di jurnalnya. Kalau aku harus memilih antara mencintaimu atau melupakanmu, maka biarkan waktu yang memilih untukku. Perpisahan paling menyakitkan bukan yang disertai amarah, tapi yang datang dengan pelukan terakhir dan diam yang tak bisa dijelaskan. Beberapa bulan telah berlalu sejak Raka mengirim pesan itu. Hujan musim itu turun lebih sering, dan setiap tetesnya selalu membawa ingatan tentang dirinya, tentang janji yang pernah mereka buat, tawa yang pernah mereka bagi, dan pelukan hangat yang kini tinggal kenangan. Nara duduk di bangku taman, tempat pertama kali mereka bertemu di bawah gerimis. Payung biru sudah lama hilang, tapi hatinya tetap menyimpan warna yang sama, warna kenangan yang tak pernah pudar. Ia membuka jurnalnya dan membaca kembali kata-kata yang pernah ia tulis tentang cinta, harapan, dan perpisahan. Sesekali senyum tipis terukir di bibirnya, diikuti oleh sejumput air mata yang jatuh perlahan. Meski hati terluka, Nara tahu bahwa setiap pertemuan dan perpisahan mengajarkannya satu hal, bahwa mencintai seseorang bukan hanya tentang memiliki, tapi juga tentang melepaskan. Di kejauhan, hujan turun dengan lembut, menari di antara daun-daun pohon.
Nara menutup jurnalnya, menatap ke langit yang kelabu, dan berbisik pelan, "Aku akan selalu mengingatmu, di bawah hujan yang sama, di tempat yang sama, di hati yang sama." Dan di situ, di tengah rintik hujan yang tak henti-hentinya membasahi bumi, Nara menemukan damai, sebuah akhir yang sederhana tapi penuh makna, dari kisah cinta yang pernah bersemi dan kini menjadi kenangan.